Aneh, kan semua sawah juragan sewain. Gara-gara juragan deket sama kembang desa, udah banyak keluar modal. Eh, nggak taunya dia malah nikah sama laki lain. Jangan gitu dong, Mang Jajang. Jadi inget lagi, jadi sedih. Oh, juragan, kok nangis sih orang begitu doang? Lo, maaf ya. Jadi gini, malam ntar atau ntar malam. Oh, sama aja. Lah, iya. Gimana sih? Jadi gini, lu ntar selidikin itu pari jenis apa, terus kenapa bisa tumbuh secepat itu? Oke, kalau perlu lu cabut dah satu tangke, nggak apa-apa, buat sampel. Banyak juga ngapa buat aneh tanam di sawah, ya kan? Maaf nih juragan, kalau boleh tahu tanahnya di mana ya? Iya, masa lu nggak tahu sih? Bos, kelempar lagi nih, udah 3 kali nih, ntar lagi dapat piring. Maaf ya, jadi gini, ntar lu masuk ke hutan. Nah, habis lu masuk ke hutan, nanti di sini nih ada tukang somai. Di situ enak juga tuh kalau jajan. Oh, bener juragan, enak somai tuh. Maaf nih juragan, kalau boleh nanya, kita mau ngambil tanaman yang juragan bilang atau mau jajan? Ya kan ayah cuma bilang kalau mau, kan itu kan juga jualan ayah itu. Begitu. Jadi gini, ini kan tukang somai. Nah, terus ntar lu lurus, terus muter, nanti di sini ada pertigaan nih. Nah, terus lu lurus masuk hutan. Serius di situ? Itu kan tempat berbahaya juragan, banyak hewan buasnya. Katanya banyak binatang purba bos di hutan tuh. Ah, hoax itu mah, bohong. Ayah aja nih sering berburu kok di situ. Pulangnya malam lagi, ke ngape-ngape, sehat aja. Jangan mah. Kenapa juragan? Hah? Matanya kedap-kedip gitu ah? Kesiram air cuka. Aduh, biar kompak aja. Gue tampol lu. Iya. Ah, iya bener. Di hutan kagak ada apa-apa. Aman pokoknya. Iya kan juragan nih? Iya. Iya. Juragan, kalau boleh bilang, boleh nggak DP-nya dulu aja, biar dapur kita ngebul. Ya boleh lah. Mang Jajang, ambilin nih kantongan nih. Oke, kantong duit. Siap juragan rojak. Bentar ya. Ntar ya, kalau kalian udah nyelidikin, terus ntar lu pada tahu itu padi jenis apa sama kenapa bisa tumbuh secepat itu, ntar gue kasih bonus. Siap juragan. Kek, coba lihat deh. Ini beneran sawah kita. Hah? Ya ampun. Ngapa kek? Kakek terharu ya? Kakek sedih. Siapa yang mindahin sawah kita? Terus siapa yang mindahin sawah orang kemarin? Beneran. Tapi kek, ini beneran sawah kita. Beneran. Beneran kek. Ini beneran sawah kita? Oh. Serius? Yeah, alhamdulillah. Akhirnya kita punya sawah sendiri. Terus kita kagak kerja sama orang lagi. Nanti malam kita bisa makan nasi. Alhamdulillah, kek. Ya ampun. Ayo besok kita panen lagi dah. Ayo cepetan. Miun, Midun, kok benihnya kagak ada yang aneh? Sama aja kagak ada yang beda. Lah iya, ini kan benih yang baru ditebar nih, kagak ada yang aneh perasaan. Ya udah, gimana kalau kita ambil aja nih benih yang udah ada di sini, terus kita tunjukin deh sama juragan rojak. Nah, bener tuh. Yang penting anak bini pada bisa makan, biar dapat bayaran dari Bang Rojak. Tapi kan benih ini kan baru numbuh. Bentar, bentar. Nah, tuh di situ tuh benihnya udah nemu gemuk-gemuk. Wah iya noh, kita ke sono aja yuk. Bibitnya pasti bagus-bagus, pada matang-matang. Yuk. Wah. Nah, ini nih. Gemuk-gemuk kan? Loh, ini kan benih kebo ireng yang udah kita coba buat nanamnya. Iya. Tapi gemuk-gemuk nih. Ya udah, kita ambilin aja yang banyak. Ayo. Betul tuh. Lihat deh mereka. Kok mereka ngerusakin tanaman ya? Jangan-jangan mereka pencuri. Cepetan. Udah. Udah cukup kan? Udah. Gimana kita takut-takutin mereka dengan koleksi animasi kita? Koleksi animasi kita yang mana? Koleksi animasi kita kan banyak. Gimana kalau kita pakai animasi T-Rex aja? Kok T-Rex lagi sih? Kan kemarin pas kita pakai animasi T-Rex, orang-orang pada suka nontonnya tuh. Oh iya, boleh. Yaudah, sekarang kita satuin kekuatan kita ya. Dengan kekuatan pri kemanusiaan. Dengan kekuatan pribahasa. Dengan kekuatan prihatin. Muncullah T-Rex! Aduh, kenapa ini? Kok jadi goyang? Tiker! T-Rex! Bener kan? Maksudnya itu. Lari! Kabur! Mang Jaja, Mang Jaja. Ada apa? Tolong panggilin juragan dong. Ada apa sih? Ada perlu nih, benihnya udah dapet. Oke. Tunggu sini ya. Wah, kita bakalan dapat banyak duit nih dari juragan. Pastinya. Gimana? Dapat kagak benihnya? Ini dapat tuan. Tapi maaf ya juragan, Aye kapok juragan. Aye kagak mau lagi ke sono. Aye dikejar T-Rex sama yang lain. Yeay, yang namanya hutan ya pasti ada hewan buasnya lah. Yang penting kan kalian kagak dimakan. Aye aja kalau kapok-kapok berburu ke hutan tuh. Ya kan Mang Jajang? Iya benar juragan. Emangnya juragan berburu apa? Berburu diskon. Juragan, ini benihnya kayaknya pernah saya pakai deh, tapi sekarang udah nggak kepake, soalnya nggak numbuh. Emangnya ini jenis apa sih? Itu jenis kebo ireng juragan, warnanya butek, hitam. Tapi bijinya gemuk-gemuk juragan. Nah, kalau benih ini jadi tumbuh, petani bakalan untung besar, bos. Hah? Kebo ireng? Itu kan benih padi yang ayah hilangin di hutan. Jangan-jangan itu benih padi ayah juragan. Hah? Yang bener Mang Jajang. Saya juga juragan. Berarti kita bisa ngaku kalau ini padi kita. Bener juragan. Yang penting ini tanam dulu deh. Di mana juragan? Di hidung lu. Ini sawah lah. Sawah yang mana? Kan semua sawah juragan sewain. Gara-gara juragan deket sama kembang desa. Udah banyak keluar modal. Nggak taunya dia malah nikah sama laki lain. Jangan gitu dong Mang Jajang. Jadi inget lagi, jadi sedih. Oh, juragan, kok nangis sih? Orang begitu doang.